W niedzielę 3 marca Teatr Tarabum, działający przy Teatrze Ziemi Rybnickiej, zaprosił widzów na kolejny spektakl premierowy zatytułowany tym razem Idź Pobiegaj. Wcześniej młodzi aktorzy uczestniczyli w licznych próbach, wykorzystywali każdy moment przed premierą i ćwiczyli nie tylko w teatrze, ale także w siedzibie powiatowej i miejskiej biblioteki publicznej, gdzie między innymi powstał zwiastun filmowy zapraszający widzów do udziału w widowisku. Chcesz pobiegać razem z nami? Pobiegajmy już 3 marca w niedzielę o godzinie 16:00 premiera spektaklu Tarabum Idź Pobiegaj. Zapraszamy! Na premierze zjawiło się wielu gości. Idź Pobiegaj to spektakl autorski, który poprzedziła oryginalna zapowiedź w wykonaniu młodzieży teatralnej, czyli młodych tarabumowców. Chwilę później przy pomocy reżyser Izabeli Karwot aktorzy przenieśli nas do swojego świata. Tym razem młodzież ze sceny postanowiła wypowiedzieć się na nurtujące ich problemy. Pomysł na spektakl wyszedł od nich i wynikał z potrzeby serca. Aktorzy postanowili zabrać głos w sprawie dla nich niezwykle ważnej, a dotyczącej codziennego życia, wzajemnych relacji między rodzicami czy rówieśnikami. Zrobione już? Tak. Młodzież postanowiła na scenie zmierzyć się ze sobą, zwłaszcza w sytuacji, kiedy czuje się zagubiona, pozostawiona sama sobie. Młodzi ludzie często nie potrafią się odnaleźć w otaczającej rzeczywistości, gdzie wszystko tylko z pozoru wydaje się proste. Wtłoczeni w swoisty kierat codzienności licznych obowiązków, nie mają czasu na realizację swoich życiowych pasji czy zainteresowań. Rodzice, często zajęci pracą zawodową, nie dostrzegają problemów swoich dzieci, kwitując to słowami „Idź pobiegaj”. Czy to jest aby na pewno panaceum na wszystkie trudne życiowe sytuacje? Spektakl z pewnością wart jest obejrzenia przez widza w każdym wieku. Dodatkowym atutem poza grą aktorską jest muzyka napisana specjalnie do tej sztuki przez Tomasza Manderle. Ja wiem, wzorowy! Scenografia i kostiumy są dziełem Barbary Wójcik-Wiktorowicz. Producentem spektaklu był Teatr Ziemi Rybnickiej.